қазір Есентай молға бара жатырмын, ұш келдім. Қазір кіреміз. Мен бүгін Айсылмен кездесемін. Қазір Айсылды көрсем, наверное, оны көрмейді. А, жоқ, көрдіңдер. Жазда Атыраудағы влогтарымда менің туысқаным болып келеді. Вот, сол Есентай молда кино көреміз едік. И ары қарай кафешкаға барамыз. Солай. Қазір Луи Витоншыны кірдік. Луи Витоншыны. Кстати, вот Айсылу. Атырауда влогтарымды көрдіңдер. Луи Витонда іштен алмасақ та просто визуализация. Қазір бәріне кіреміз бізде. Дымне жоқ. Ят деген жоқ, алмаймыз біз. Қанша теңге? 2 миллион. 2,5 миллион. Вот. Аффирмация, типа визуализация, все в живую витон, да, короче, типа пирсом вам сделать, вот. Через 5 лет вам сделать. Кучи вечер у нас. Вот. Всем стоит. Меня там. А зачем скрыто? Ай, ты вяжем. Давай. Короче, без тебя бага на Луи Витон. Учера крем твой, типа, визуализация, висап, и потом мог себе сделать так, что, типа, типа это так, видео от Сергея Бумайт, не Сергея Бумайт. Слушай, типа там, Синдзи Джахшан заходит, типа Халай Киптурсна, Халай Киптурсна, ты не делал в Сергея. Сета. Вот, позай, там, сайт, слушай, кем спьешь, сайт, там, кем сон. Узли то, мне лучше не систем, тип крем, все, пирса. Вот. Студент сияқты, біз магазинге барып, чипсы алуға барып жатырмыз, өйткені магнумға ана жерде қымбат, кішкентай өзі 2000 бірдеңе. Вот. Сол үшін сол жаққа бара жатырмыз. Это Прада. Барлығымыз қалсын, мына жерде кино бұйырсын. Визуализация жасап кіруге де қорқып қаласың ғой. Короче, вот. Солай. Сол магнумға кетіп бара жатырмыз, погода сондай болып тұр. Ой, белая. Мына сұлу. Ах, қандай еді ана? Нинен. Нана. Дубленка. Дубленка, еще пальто. Кста. Біз, короче, андай не алдық. Пакет. Бір магазин тап тұтайсыздып. Вот. Келатырмыз ел киноға. Ну, реально, ужасы қат қалдым. Ну, не прям, но енді нормально. Кинода там жоқ екен. Көптісіңдер тек біз ер кісілер. Біз қазақша бизнеске келдік. Вот. Иә, оның бір. Так. Алға Қазақстан. Ай, Бразилия, келіп тұрып қазақша сөйлейсің ба? Кинодан шықтық, енді Есентайдың алдында тұрмыз, такси бергенбіз. Такси жоқ, такси келмей жатыр. Қайда біздің такси? Зарядка 10% кафеге дейін шыдай ма, не знаю даже. Такси күтіп тұрмыз. Біздің такси жоқ, жоқ. Достар, біздің такси келді, үлгердік. Кафе кетіп жатырмыз. Айсылу пополнение. Қандай күшті десең. Мына алдына отырмағанбыз ғой, жындамыз ғой екеуміз. Енді старт тұрмай. Такси саған бізге шошып кетті. Вот так, біз уже кафеге келдік. Кстати, ол жерде бәрі кальянша болып отыр екен. Кстати, бүгінгі образ өзіңіз дұрыс көрмедіңдер. Вот так.
короче, достар, оттушу отырамады. Өткені ай сұлудың әпшекасы, онда жарбатын болды да, кету керек болды. Сөйтем тұлға, сұрап, чеңіз. Мен хотят, мы просто жүре алатын ем, болу әпшекасы. Тада, я тебе, знаешь, что? Кету керек болды. Даш, помада ерін бояр бүлгермедім. Ана, сасықтырып. Сол, қазір, домой, шагу, вот. Бай, мен бай кеттік. Все. Ну, по идее, күн жақсы болды. Достар, мен неге қайтып бара жатырым. Погода тұман болып тұрсын. По идее, қатысатын емес. Бүгін мен күшті фотолар көп жасайым деп ойлаған, но вообще үлгермедік, өйткені Айсұлу асығып жүрді да, из-за этого бәрін кесіз болу керек болды. Вот. Еще мен жеңімге қалған тамағымды сатып алдым. Осындай жасқа келіппіз ғой. Ақтыр кетпей сатып алатын болады. Солай. Ақшаға келіп тұрған соң дым жеңімбет тап, прям полностью жеңген жоқ. Ой! Вот, короче, круто, вообще круто. Медиа гева китайм ба. Но у меня теген, а я золотого хаджа с вам. И к нам все везде. И на мем фото. Храндер. Капец. Мен мына қағаздарға қараймын да, 2018 жылы бізге прям күшті андай жыл болған сияқты, потому что Ақбота Аяз атаға хат жазды 2018-де, и потом мен жаздым Аяз атаға. Вот. Мынау мен, мынау қай жыл екенін білмеймін, әйтеуір кішкентаймын ғой енді, мен 10-11-демін ғой. Вот. Осындай аффектпен түсетін едік қой фотоға. И осыны бір қыз маған шығарып берген, я помню. Бір қыз подарқыға беріп еді. Как раз ол кезде бір ойындар болды. Вот. Ағарам дырақ бұда. Аяз ата маған природный камерасы бар, телефон керек. Мен сізге тақпаған деп беремін. Қандар, онда жерде бүкіл документін бәрін таба алып отырмыз. Вот. Мынау мен папам, ағам и інім. Туған күнінде ұжымдастарына естеріңіз. Мына қарандар науқас дәу болып кетті, анда көрсеттім. Мынау тоже дәу. Қазір папа тоже. Бәріміз қазір өстік, бәріміз. Қызық кездер ай. Капец, осылар қарайсың и ностальгия прям. Негізі қазір 18 жасымнан да осындай фотолар шығарып қойды. Потом қарайтындай 25-30-ға келгенде. На жерде менің сәлем берем, сәлем беру салтымыз. Мне кажется, қызсын сияқты бірдеңе болған сияқты, потому что танысып тұру жазып қойған. Вот, тектіліктен жаралған қазағымның ерекше ақеркедей қыздарыңмын деп қойыппын. Қызсыны болған сияқты сол күні вроде. Мен жерде тоже. Бармыстар лағат ұстаздар, бармыстар шеңгелік өсіп тұрдылар. Короче, мынау менің дәптерім болған. Білмеймін, бірақ қай жылы жазбаған сияқтымын. Hello, my name is Ақерке. Сөйтіп жазған. Вот. Там күшті, да? Так, кездеспейтінде. Пусть ваш новый год будет полный любви, деп жазып қойыппын. Осындай деп елдермен, как это, ладно, или тоже пухали по скотам. Удачного дня. Ухтан тру, я еще где молотру. Мин поедет до полуга молится. Именно не осудить. Кштпан дорогу, пацаны, я парке. А, комплект. Комплект стиху потом. Комплект пилителя. Набор. Короче, узнаю зенгер. Возьми, как арманы сияқты жазып қойған. Мен тоже план.
осындай қыз болған мен негізі бұрын. Қазір бұндай өзімен, мына жерде әзірмен жас кеткен. Мына жерде осындай есептегі болатын сабақтар қандыр көп еді. Қандай-қандай көп сабақтар болған. Ол тоже көп күнделік ретінде. Мына жерде уже осындай бер кеткен. И все. Осындай күшті естеліктер. И еще надо это волос. Короче, бронулся на хит по одной сиенке. Мы просто перед ней купаем. Мечеть пергемон. Вот. Ой. А нашим стыке в жизни сиенечный урс халк. Халк орал. А ей держание в форме тайм. И где пих пьянцы, пайвер кедайся. И он полозен жил. Казар я к На он полозен дверьем. Прикиньте. И бақыты болыңыз, езуіңізден кіріп кетпесін, ешқыша алмаңыз. Күшті, да? Бәрі естелік. И что это? Мұнда Данияр. Кішкен сәрі өзгенгесі. Жаным күнде мен еркелетет, ақша күнде күнде күлге кетет. Ау, Айгерім Қалаубаеваның өлеңі ол, короче. Күніңіз ғой? Сен жазғансың. Қайдан білесің мен жазғаным? Мен жаттаған өлеңімді жаттым. Енді менен шығар мен жазған. Оған мен жазуымды білемін ғой. Мен жазуымды білесің. 2016 жылы. Алдаймын, сен алдаймын деген музыка ғой. Айгерім Қалаубаева. Хит. Нағым жазған. Тоже мен ба? 38 жас. 38 жас. Анашыма сыйлық ерекше күн. 2016. 2018-2016. Емана, қарандар. Қарандар просто. Анашым, сүйем сені, анашым. Мәңгі сені әнмен мақтап өтемін. Сенде ғана көтерілсем бейке, сенде ғана арманыма жетемін. Анашым, бақыты болыңыз, бай болыңыз, ауырмаңыз, жүз жасаңыз. Игі тілекпен ағырке қызыңыз. 30-шы қадам, 38 жас. 2016. Капец. Короче, на вот эти мен обчасын да. Мен фамилиям П емес, Б болып жазылады. Сосын Ын емес, Н болып жазылады. Көп шатастырады да. На вот эти мен 6 жастағы сұрақыма сонай өкіл басымды қараған ба бірдене. Ол кезде жылай беретін болып бұл. Мама нервісіна тип. Соған түсірген болды.